Deepak Kumar Bora Phan Kok That Pinangji Pusi College Student Atumpen Kehang Padupon Deepak Kumar Bora Karbipi Second Year Aningkan Ningkan Kret Choksi Student Aphan Cholangrem Det Ajo Daithor Government Model College Student Atumpen Patirpi Ponsi Rally for Justice Unity and Peace Pu Athepi and Ponsi Rally Ajai Mek Kedeng Pon Sonsi kedam tang aru achikloni phai Chris Yarni Lakhain ko eratrok Dwarwaguri MSc Constituency under Daithor Government Model College Principal Deepak Kumar Bora Second Years Ningkan Kretroksi Student Kar BP Aphan Cholangrem Det Aputhak Daithor Government Model College Student Aphan Patirpi Ponsi Toar Pi Rally Ajai Mek Kedeng Pon Bangso Rally for Justice Unity and Peace Rally along Kachitong Dun Lake Dwarwaguri KSU Head Branch Bokakhat KSA Golaghat KSA Daithor Areas Women Student Anparata Student Atumpen Chenglok Penangan Aradatum Chetong Dunsi Bangso Rally Ajai Mek Ing Samjin Pen Pachun Pon La Bangso Rally Kedam Lake Daithor Government Model College Pen Daithor Main Town An Lapen Ke Daithor Entry Tax Get An Labangso Rally for Justice Unity and Peace Rally Kedam Nangkok Ke Daithor Government Model College Principal Dr. Deepak Kumar Bora Lapuson Karbi Piaphan Kacholangrem Det Ajok Nilitum Kroy Thek Lake Lifetime Si Jail Pen Jogjedet Nangpu Lapen Phasi Pivek Nangji Pusi Kehang Mati Diman Ponlo Lapen ke Principal Arpupen Sitame Pasun Ponangji Puta Kehang Pado Pon Thu Jongsi Lanon Silent Mate Ingsamjin Pen Kachesong Pon Bom Pen Justice Mate Ahokakang Sai Pipe Pulote Violence Pen Sitame Chesong Pon Angkok Puta Daithor Government Model College Union Atumpen Ningjepon Tangte ang ton alam the alang litum kaning jepon alam the penle nonang ton pen arjupon senang isi sexual assault labang isi non bailable offense ladak non nilitum Daithor Hawar along Government Model College Principal Dr. Deepak Kumar Bora alangli kedam tangapor ningkani sita sosial alangli nut amithang student amat pening se alangli HS second year asar lang kedi chadi bom lang alangli inut la so pi phan alangli make lang no kasukle malong abang kanilitum pinada kacetong kadogo vistame so dak pen pinrem pon alang lipan lapan labang so long kani tum chedon dun thekte so tagalisi alang lipan non kang sai bom son thak si kadogo vi arona tang kadogo vi non abang ke ilitum kachini si ong no na se arona tang ateng alang lipan insai ponang po lapen non amat boleh kali istami alang lipan abang ke labang so college ke heloi gwing no nilitum hin pen kadimana bang ke alang lipan abang la soar pu la so aboreng pupua eson sonalong pena bang kini tumahin ben make remove nang po kopia porlo pulo tangte pini ladak isi jongram lote the Government Model College Daithor a principal lo alang li a principal amat si alang li amethang a student aphanjong se la son cheklem thek pulo tangte bang aphan ga alang li lang plot la son se alang li amethang a power che misuse bomb non kedam tang por misuse bomb son
tak taxi mo ge wang dia porta jong se alang li phan la son la so aja kong alang li phan pi thu det lo pulo tang ta anso se misuse tu po athema non labang so incident ke klang stame alang li labang so phan ke ther ke hap tan lok si ningkani system padami juilo e phong ni tip ni ani sini ni pu alam gali lake ko mane men technology ra ke pura alam anchot takali si non bang ke aningkan system la so phan la pusi akang ting along beng ver pada ni phan ke dom ke ther ke hap pen si son klempon bom si pinier ni an la puson si abirta ili tum long pon la si alang li phan jong si la bang so model college along ako puthot nang toy plot lo pula tang te la dak la bang so college men si tame ka six stack ko reputation si tame awadat po mo kang ya por bang ke la so college kaching thur dikali si anso se si nang jumbom pe muani sigara dake isi abhut bangla si plang det po ingram den po labuson si ako lang li phanyong si ladak pen kapre gadim le transfer pon fit pustami hala dakta methanar mi ke ngun e po muni son tak si la son monit inut munit puda muni alang li jon tu son la sona ve behavior ke do mate la sona mindset ke do muni ke mumu ta kengun ni lo potsi ladak he loving lo kapre gadim nang sa alang pan transfer pon det pe la puson ajak kong mate la puson power pitu der lo tang de hala dak sitame alang li ga choklem nam vek la sona kam ke la si ahok non ke jabom government pen mate sarkar pen iri tum phan kadogo we soar lu tum phan isi mesen slogan mate mesen initiative ke anpondu lamang ke beti bachao beti parhao tangte jongsi lapuson beti bachao beti parhao palong jongsi lapuson criminal mindset mate lason animal mindset amuni phanjong si ako arpu pitu pen dak principle ladak puchut kali kapre ka di monong sa sita lason power pithulo pulotang te beti bachao beti parhao palong so muni support dun lang ma ka support chot kali sila mangke lasoa slogan along lasoa motif along mangke alang like against dun government against dun tangte lason muni dum phan law and order hin pen lapen government hin bestame kopi kopia punishment si PG lapen kuan ang dengan selang lipan punishment PUNG labang lo ni tum kachini kang tung chot tagalisi alang lipan nong si pangkrewe pen iribuk pulotang te ladak bang ni tum pini ka song song taxi pini bang ni tum peace release ladak pen college pen bar si college lo ngani tum bang iglo alang lipan ka song pon lo kopia por ka song nang kok pulotang te alang li inudwer pan ni tum ka song panang ji kali ako alang li inudwer pan si ni tum ka song chot putakali pini alang li podat lo alang li po som thot si mogewang ji prang jong si lapuson amunit la sona mindset amuni jong si ladak ilitu my environment long do bom lang pulutang te mo phi ke amso si ilitum pini alang li pholo mo next bang anang lingjir thai po ni lingjir thai po la sila hai bang ke ilitum chilang chari du nai la pen non pen kachire make ke do si ke me kachire make lo pulutang te ko son lo prevention is better than cure pu english pen gi pu do ko pia pot lo la ke Hodera pi hala pu penisi kechelang pen ason la pu kechepa me mute itiwet angku pilong pen ku plang si war pitch gibi la si la pu son tak si la so principal la pan stame angkur pen si pu plang si konani la pu wardam pitch si ame thang namat hadak pachekreng hak nang pu pusini tu mahin pen bangke demand kon lo athema la sona criminal mindset a principal tuma a phanjong si the son principal post pikon bom lo pulotang te mo prang ke bang ji future ke Halloween lo a present lo ngamat si so usomara tum chido thek thek po la pu mat si virbom po virit khangyang po la sini tum akadiman ke la pu lan ver lo thangna ta kailo la non ka choklem vek la pu son criminal mindset a principal la phan bang ke ayang li la bang so gorengang hoi pan staming than ponang po la penadak ni tum government model college mate daithor ke Halloween lo alang li phan bang ke kapre ka dim stamela so profession la so power bang alang li phan parideng long le dat nang po pu bang si ni tu mahin pan stame demand pon lo lapen isi sexual assault lapen molestation labang so a case under long mangalang lipan stame bill stame long pon petet ngi athema la so offense la ke non bailable lapen alang lipan bill pen ke pajok je bang ke aron ateng mate law and order authority atun sitame nadak pajok pon petet nang pu pusin litu mahin pen bang ke demand pon chorolo tangte den case long local MC and part division em Sorry, chatok sampine message ki pigi som dum. Message ki pigi mane alang lipan stame netum kachuningri abang chupali pon chupali binong no athema nitum madak duar bagori hawar mane dai thora hawar an chotakali duar bagori hawar pulotangte alang lipan an chotakali sin non bang duar bagori hawar chotakali karbiang long autonomous council IEM hisap pen alang lipan nitum dak pen chuningri pon lo je labang so ametar ladak athema sar ilitum lake ilitum duar bagori aphan isi
Kemesen institution la ke government model college la so government model college inut principal kamatha ke hino dak kamatha ke chok chedara join ni pan labang so college bang ke pavir kok long le nang ji pusnang li pan stame chuning ri pon lo la sila bang so college ke pa mesen ji la pen idituma hawara long education environment ke pa messenger phan ke nang list me un an nang lihin pen ajur pipon pen labang so meter transparency lapen accountability along transparency ke pa doje phan bang nang liun an bori pon tha lapen ke phovek abang phia phan stame lapen hem tun atum phan stame nang lihin pen akang sai mesan akang sai na pipon iku puseng ani phan stame ning the pon pen chuning ri pon lo la media courting dirman choro mate kardom pajegla neli to pini lapusona muluk ko kaching room nang ko kathege litum aingjir lapuson bangke dipok bora inura principal model college long lapuson od lang no nang chuklempi nang kilang red idlut ilitum karbiang long along alangli lapuson boreng war sai nang chuklempen alangli lapuson misbehave bangke ilitum kroin e athe non ke ili bong phan chot kalilo ili nong ili thang juno ke ilitum all karbiang long lo inuvet thage phoge stamik anong athang bangke ladaka college do koklo mate karbiang long si do koklo la se la puson sona muni ta phanke ilitum kitia ta hojo nang nei lapen aron atang ke ka la puson chelang le pin ben karbi te kang karbi lopu lailim ili bong phan justice palong vek nei bu bangke sarpi sarpu courting jir okol student bolam di chingrum perla thurlo nang apong ilitum bangke la puson ilitum han ot lang no nang chuklem pen ikilang red ke ilitum na chichak nang nei Nasoka cecak joy litum compromise dun det titik posi litum hal puan non ge litum han iberi kaklo kidam tanga kes namrata kes non nogol rong supilong lapen sumila rong hangpia kes bongsodum non an piningkan tini sari bosor pling etlo stamino an litum justice long lelang labilas lapusona thak akes bangke paduik bernang ni lasi komane tangka suri si bang konane tangka lapu joinik choma ke claiming ri kadoka be karbiang anglong ke thik ding hana chuning ri lo athe ilitum nongno si gi juno lo ap ke paprang dun ji kali lo ilitum angke nongno si ekeban pirong lo lapu ilitum kachar lipunot paprang dun thek thelo lasi non ilitum lapuson or lang no chini lor pendal me ilitum padunang le mithang saya ke chiklem re pubangan ang nelo lasta me amuluk anso si chipinang jelang anso si chipang tang thunang jelang justice long litik ta ke ilitum ging tonang ni lapen kadoka be solang do karbiang long ara tumhan ana chuning ri lo okol ladake nilitum kajirunga munit det le lapuson ki thur pak ni bokali nali tum se tame nali se angtong chipi dunon lapuson son dipok bora phange phasi pivek nei kalite lifetime in prison labangani tum demand lo kadoka beta nilitum kaprek ladak student huda student buchi pupe nitum case appointment chot kali ladak muhila tum do ili court injir tum kadoka be chetong pen si pini labana amuluk dolo kebang jilang tani tum asu ci song jelang justice song silong le polote mogeli tum jat kolong sitami thurnang kokpo lasi chuning ri lo non ki japon bom dr tuliram hong sar phansitame anangli labangso aghotona long nangli sitame imisenji phan labangso case long nangli sitame cherap chito dum bobusi pulo lapen kadoka be karbiang long solang dora tum phansitame litum aingjir tum ki duk hektik lasi kaprek hain mesitame kachirap dunji phasi chuning ri lo ardam ke bang plan on ko chejeng buthak ka song slogan ki hang buthak ni hin ban thi than pakot Prangsi kardom milimen thare mukrang be neli bisna ku sian bom lada kolhat ki se pen lasinili tum stami alang li phan pin rem lo alang li ke hai dipok bora principal aphan asinili tum alang li phan li tum ke makala pohen lo alang li phan phasi piwek nang po alang li non claim bom awreng sa arsai tame alang li phan ing thanang po mel tum dak karbiang long along alang li phan ili tum adima klong pek nang ni lapulo lapen li tum dong si justice tong li tiktak li tum ka kila ji songwer ji lapen li tum kolaghat kese pen li tum ka case tame abang so ka song chun ji tiktak li tum ka tame ji songwer ji lalo lapen li tum ka chinilo alang li ko son tum angjira phan ot lang no ke ther ke hapen ke claim ma aselang li phan ke li tum ke justice long na palang sin dam phe inton glo dal letak dulhat kes bang ano na si song li tum pin tak pen ke bang khobak do
sini tum non ke bang jilang stame dong si ladak model college arang li non benong si nang chun bang thap ni tum bang dekji ka tis stame Joksi aku justice long le kote kachisong anu si pang tang lang dong si justice only tik tang tum anu si pang tang ni tum dang an deng nang ko pona sa stame ni tum ke Ante ladak ka college long nang gedon teman bangke ladak tersalat nong do bangke takok. Ante pinang ane student bangke kosun ka pheri suta do kok halang ini. Ante nang tum halang tum phanai tum ninge pa thirun je bang ko pilom. ang tum herinang ni lang le phan alang li dipok bora ke alang li ke ladak ke tindu pina babe ala ke alang li ki ma college kali ma kalima alang li ke dak tindu pina babe alang li ke choklem chok chi pigol ase alang li phan ke alang li boreng war sa stame in than pet po alang li ke principal me claim nong lelo lalo abang ke justice tame long wek nang po lalo nas non ke bangji dak ka chori tum stame nang tum era ma thanang ne alang li phan boreng war sa kan thanji phan gen tum tame chinggi than bom po la tum claim bom po an se pang nang stame lalo